Sanggar Gumi sané kamargiang. Sira akan. Sadurungé katurang punika paliuran. Iya, nuju ring Toya kakurah miwah toya wangsuh pada. Oh, pasanggrahanika. Sakadi sané sampun kamargiang, sané sampun-sampun. Inggih, ri sasampuné usan Ida Kasep Rama. Raris katakénang indik kawit Idané kalih tatujong Idané. Raris Ida Sang Ugrasrawa matur. Yang sampunang dumun. Sang Ugrasrawa ring Sang Resi sané matapa ring nimisa aranya. Ring nimisa aranya. Nah, kéné raris kapawitran kasucian tirtané sané wénten ring panca. Rauh ka jabané. Raris nimbal matur Ida Sang Ugrasrawa. Para yugané. Sang Resi sané mapesengan Ida Begawan Parasurama. Mangkin tiwanan sampun duduk, nggih. Mangkin pilihan dulu. Jagat sané madué segara susuné. Aturan. Nggih, nah niki semeton dadi jero mangku, mangda sayaga mangkin jagi ngamargiang gamel-gamel manten dumun. Nggih. Nggih, angkat-angkatin manten dumun marérod, malih baos wénten komando margiang toya anyar, Bu. Nggih. Nggih. Anyar. Toya anyar margiang ring Déwa Hyang niki manten nggih. Niki makasami. Nglantur ring keramas. Sané kawulungan ring segara susuné. Nglantur tepung tawar. Bakti dalem anggén mutur segarané punika. Nggih, nglantur mangkin margiang bir kade. Tur barudan ané majeng ring Sang Hyang Samudra. Hati-hati, Sang Hyang Samudra. Tulusang pisan suécané Ratu Sang Hyang Samudra. Ayu sita sandarane Sri Pengaran. Nggih, nglantur margiang dor manggala. Ida Sang Pageh ri Pekoson. Pulone puniki. Lapuan niki ingkang amerta saking Sepirangan. Nglantur mangkin margiang prayascita. Ingkang Tribuana. Tinggal kita jagat watak dewata. Kita diatur para dewata ring Sang Hyang Samudra. Mangga Sang Hyang Samudra. Tuna, tuna pisan ida Sang Hyang Samudra. Ane sang aku pengarane. Inggih, yéning sampun puput durus linggihang punika piranti nggih. Wénten sané dadosan dasar punika ring bongkol gunungé. Wah, sami antan mingkur. Satu bendane mangdene gununge punika nenten jekelep. Ngelep ipar Swalika Parwati. Sane nelilit bangkiang gununge. Punika punika pinaka neteh gununge ring dhuwur. Iya, tuani antan mingrugu. Satujune mangdene ri tatkala gunung punika maputer nenten jena munggah. Kama tuhu kagaweane. Sasampune sami sayaga ring sane patut kalaksanayang. Engkana lumahan wangken tali-talining mandara. Sane maraga tali gunung sane ingkang ring utak natane mungguing genah idane. Mangda sida masikian maingkup sapunika. Pateh mangda dados asiki, nggih. Déwa Hyang sané lama sareng sané baru. Nika pateh nadosang asiki mangda dados asiki. Nggih, mangkin durus sikupang. Nggih, enteg-entegang riin, wus nika dadosang asiki. Nggih. Dumun wénten papat, mangkin dados pangdados tetep dados kekalih. Nggih. Nggih, malih bos, sané ten sida kingkup nika jagi mageseng, nggih, mabasmi malih bos, nika mapendem ring sor genahé nglinggiang. Nah, punika taler semeton sané tiosan, ring dané tiosan, nggih. Wus pangingkupan malih bos, sané ten sida kingkup, nika wénten sekar, wénten jatu genah majar-ajar, nggih, nika bénjangan jagi mageseng, nggih, nika mapendem ring ungkur palinggihe ring genah nglinggiang, nggih, nika canang geseng, manyanan nika ranjingang ring Kliwon Nyugading, nggih, terus punika ring sor palinggih rong tiga ring genahé nglinggiang. Nggih. Nah, sané mangkin durus singkupang riku. Kami nyarengin, yo, jaga muani suang-suang. Gimana sih? Oke. Oke, nah, nggih. Niki pun mawinan masuk ke jalan ring nggih. Anu pemati ini. Ya kalih. Durmangala. Nggih, toya anyar kapertama, ngresikan, biakala, durmangala, prayascita, pangulapan, panglukatan. Malih jebos ritatkala ngamargiang jantos komando saking riki. Jantos, malih jebos, kakawitin saking Sanggar Surya, jantos komando saking riki. Hari suwé nikang Mandara Cala Cinta. Antuk suwén Gunung Mandara puniki kaputekang. Walah. Sanggar Surya. Taler mungguing kayun-kayunnyané sami pada balbal. Oh, tak mapatah lawan rohani. Sampun ring Sanggar Surya, raris ring pelinggih-pelinggih sami. Kabar-kabar. Wah, matengin alasné. Sané munang raris alasnyané rauhin beburon-beburonnyané makan. Punika taler ulam segarané tetep kadi kesabahan. Sampun ring bakti, diikuti oleh ring caru. Iya, terus yang pawana, iya, antuk kebaratan, kadi kebaratan angin segarané pun pateh paplinteran. Ih, kaputrané Mandari Sali. Pelinceran puniki sujatinyané pelinceran Gunung Mandarané. Nang ipang Sang Hyang Baruna. Inggih sané mangkin katurang ida kawéntenan Ida Sang Hyang Baruna. Iya, kacenakraken Déwata Wisnu. Kacakra olih Ida Sang Hyang Wisnu. Wah, bereh umat alam. Empung alus-alusa, Mangdéné nénten ja lengeh antuk pangaburan segarané, segara suciné punika. Malika kadi mitang isi, isi utang batis. Wah, kabrutan upati saking prarain Sang Bali. Raksanen awak sariranipun kena becik duluripun ring ora. Sira ayu ingsun dirgayu, prasida kalukak. Aran tuar pujoti wayu kemahan. Aku sira maring Sang Hyang Wenang. Om Swastiastu. Wah, demen manah dene ngantenang anak istri punika. Raris mangkin ayabang panyekep Panila Pati. Yuang atmaka suarga lingga pradipana sumilayan lila pajam atma yogi suarga suarga lingga Indra Surya Siwatma Mantra Purti Yuga Atma Cincin Wisnu Loka Brahma Swarga Iswara Kerdaya Dewa Tilayan Ruwarata Dewa Tempradistana Dawa Swarga Purnatmaka Ring Diksanam Nawa Tatuatmatmaka Surya Pati Putempat Surya Tuana Atma Sekala Namani Surya Datang Sindhya Titi Karang Suarga Nasatatmaka Atma Yogi Suarga Dawatatmaka Nirbana Atma Yoga Suka Guna Atma Kujnana Atma Suma Satu Manggala Kuwata Nirmala Sarwa Atma Sekala Karanam Prayogana Ruang Sang Hyang Eka Jnana Sang Hyang Kaduagnana Sang Hyang Murti Suna Sang Hyang Suci Nirmala Sunya Sang Hyang Ira Dewa Sunya Sang Hyang Pertiwi Sarining Surya Sang Hyang Daya Sunya Sang Hyang Iswara Sunya Sang Hyang Wisnu Agara Sang Hyang Aji Saraswati Sang Hyang Kamulan Sang Hyang Kamulan Sang Hyang Surya Sunya Sang Hyang Wistala Sunya Sang Hyang Carya Sunya Sang Hyang Utra Sang Hyang Aji Panulangan Sang Hyang Dewa Sunya Sang Hyang Atma Suci Nugrahakena leluhur dewata dewati sida karya paripurna. Ri sandi prasandiran mawah bukti ring pangadang-adang marga. Sang Atma pranamya ing linggihnya suwasa. Sampun jangkep kapendak katur preti sentana pawah pangadang-adang amukti sajini. Amangan aminem ajakan prasami. Sang gablug, sang catu macekek, sang kingkara bali, sang paksi ratu, sang ngos-ngosan, sang saguna, sang nila paksi, sang kala met, sang kala mermet, sang kala raja. Punika awinan Ida ngadep. Sang tunggu, sang wadua pangadang-adang. Sang kala murti, widyadara, widyadara. Kuat ugal agung. Iki tadah nira suang-suang. Pasakap-sakapan gila pati kabeh. Pamukya ya ta sira makabehan. Menawi kirang langkung luput geng rena sira. Ayu sira anyengkalin sang ayu. Piteka suara buatan mata, mata dwarga sia, kala buta dewaning negara itu, untaya tika cangkem kastakem suklenjana, kasma jaya, yang jagat karana jagat rupata, mayanem mitri mayani mitri, Yem asmakem sadakem buya jakem, walayem tatsalayem wirakarem. Om Buktianto Nawa Katara, Buktianto Buddha Kala Mawanca, Buktianto Buddha Sangjem Namo Namo. Ayo, terus tabuhin. Malantur mangkin ayabang ulun bakti makadi pedati muang suci. Sami patem deki asura deki pun sedanaonia. Lenut kaya dening Narayana. Ring mulai puniki nenten wenten maturban ingkang sami. Inggih sane mangkin pisan-pisan desyune sane padem. Punika makasami. Malantur bakti soroang. Makasami harus mengket ring patale. Pitetebasan utawi sesayut. Catur beda rasasane puniki. Rahnyane punika. Lantur mangkin, bakti taman pragembal. Mangkin bakti bebangkit muang ulam-ulam banten. Antur buktiang bakti ring déwa. Malantur bakti pras-pras makasami. Inggih durus tabuhin. Mangda wénten nganjuk. Inggih mangda wénten ngetisang tirta punika ring sanggah cucep, mangda wénten kang ngayabang bakti ring sanggah cucep sami. Inggih, durus margiang jero mangku. Sirat-siratang punika tirtane nggih, sane ring Ring Sanggar Cucuk. Inggih, ngalantur mangkin ayabang dumun, ayabang baktine. Inggih, durus matabuh ring bakti. Ngalantur mangkin ayabang ring bayang-bayang caru. Punika mangda kasiratin ring bayang-bayang. Ngalantur ayabang ring segehan-segehan, punika taler ring segehan caru. Inggih, durus matabuh. Inggih, durus margiang jangan kuali puniki. Inggih, mangkin sayaga dumun sane wenten ring caru punika jagi ngiderang. Ngiderang caru punika. Aput kenten sanggah cucuk punika nggih. Inggih, yening sampun pang tiga raris bahang. Niki geserang niki. Niki lebar, lebar, lebar. Kaler, masuk kaler, kaler. Nah, dados. Nggih. Sané mangkin, lanturang mangkin santukan panyujapatian sampun mamargi ring jaba. Mangkin Ida Betara jaga ngranjing ka purian saha mapurwa daksina jaga malinggih. Antuk punika mangda sayaga. Sané jagi mingkupang iriki. Mangda sayaga dumun pasepan. Sané jagi malinggih iriki. Sané jagi kaingkupang iriki. Inggih, titiang. Mriki, mriki, mamargi. Pamendak ring jeroan. Sayaga pamendak ring jeroan. Jantos dumun. Nggih. Jantos dumun, jantos. Nggih, mamargi ngraris, ngraris, sampun mamargi. Oh, pang siki ya, Bang. Néné, lu néné, néné, margi, néné. Oh, Pak. Kena kayu mesti. Bukan aturan pemerintah. Makasih ring sane sampun prasida manunggal, coba kenalan. Kenalan. Uyakti paragayan sarwa jayana, punyata, magang sida kawin. Uyakti dok para titiang pacang mresidayang punika, riset kawin punika. Iwang apan tanuruhing satu ma. Kaniwangane cakepan durung sabda punika ring ugar-ugar kawisastrane. Ing kewran dening raga-ragan imana Sang Kawi Raja Soba. Reog Sesayut Pancalinga. Mawit punika saking kasaruan Sri Sang Hyang Widhi. Nguni para ring Treta Kreta Yuga. Sane riin sedaweg punika kawentenan dua para Treta Makam Buah Treta Yuga. Manurun. Mangkin rauh punika kali kali punika ngawit ring jagate. Matiana kalemurti. Jaga matemang punika momohan sarana. Kacungcung punika Sang Watek Bupati. Uyah kita kathah punika Watek Bupati. Ira mararem. Bunga pisan punika purina asri tan pendah punika Semara Loka. Leyep sarwa dibya prame. Kana kemurup. Sesayut Pancalinga. Arsa penuh. Kuyaki epak. Jejel punika makasah. Punika cak penuh. Lalas gunungé. Nika nang rat naga. Karuhun sang tapa Sri Narendra. Kuyakita punika awinan Ida Sang Prabu. Badan putih ngebrang. Raris ngutus pengaruh prajurit sané punika, sané wabet pisan punika ring payudan. Wang Sang Yogi Suara. Maka méwah punika Ida Sang sampun maraga Yogi Agung. Ampahari pamanasing. Sutehaji. Sakéwanten énten punika taler mapikele kejawi putra ingkang Prabu. Kalok tak punika jaga prasida mademang. Punika metepi sané saksi. Mangkaling sang muni. Inggih, ana punika, sapunika monggo ngatur Ida Sang Maha Guru. Ajeng Sri Maha Ketu Raja. Ajeng punika ring Ida Sang Prabu Maha Ketu. Matabuh. Sané mangkin ngayak caru putih kuning ring pascima. Matabuh. Sané mangkin ngayak caru ayam ireng ring utara. Matabuh. Sané mangkin ngayak bayang-bayang caru ayam berugut ring madya. Tirtané klasah dulu. Tabuh. Madiang jaman Sekuali. Sekuali ini Sekuali Madiang. Langsung Madiang. Ikut suara. Sareng sami, yéning sané mangkin pacang kamargiang putru, antuk punika tunas berikut titiang mangda dumun ngrereh genah mriki. Durus tegepin piranti pamuspaan Karangasem. Sampun kamargiang putru, tunas titiang mangda sareng sami meneng dumun abos-bos. Nggih. Percaya, ayo percaya. Malih pikarya duwé sané sampun kakaryané. Nggih, niki pamargi utami pingit pisan antuk punika mangda upa-upa sareng sami sané napi wasta ngremba paibu riki mangda yukti-yukti prasida margiang yadnya tulung tugas jaga nyakupang tangan mangda prasida rangkat pamarginé sida karya sedaya. Nggih. Antuk punika ngiring mangkin preti dunga margiang putra niki piragiang saastitiang Hyang Déwa Pitaran duwéné sampun mlinggih dados Hyang Guru Kemulan niki. Nggih, antuk punika ngiring mangkin sayagang mangkin sampun sami polih pelukatan. Nggih, maka sampun ngiring kawitin mangkin upa-upa akunang seliweran. Nggih. Inggih, sareng sami dumun. Inggih, durus dumun asepin tangan karo kalih, yéning putru pacang kamargiang. Durus sudahang tangan duéné. Om Sang Hyang Sinuhun. Om Sang Hyang Déwa Taksu. Om Sang Hyang Tri Purusang Karasakti. Om Sang Hyang Tri Yogiana. Om Sang Hyang Sira Sura. Om Sang Hyang Aksara Dwi. Om Kaki Prajapati. Nini Prajapati. Kaki Citra Gotra. Nini Citra Gotra. Kaki Sumantara. Nini Sumantara. Kaki Kapiragan. Nini Kapiragan. Angabaktin ulun ri kita prasama tuhu alingga anyeg tegaken Déwa Hyang. Déwata Déwati ajeg-jeg tuhu alungguh prasama. Jeg-jeg kangin, jeg-jeg kaum, jeg-jeg kaja, jeg-jeg kelod, jeg-jeg tuun, jeg-jeg menék, jeg-jeg tengah, jeg-jeg pageh apasa. Sang Hyang Urip, atukuh Hyang Déwata Déwati, lingga-lingga pranamya akukuh. Sang Hyang Urip pun sianu. Om Saruyunam Namo Swaha. Om Ganapati Atmakam Nirmala Atma Namastuti Dipataya. Swasti, swasti, bokyam bogatarpana. Samaniyam tarpanam atma dewanam. Sarwa wigna papa pataka winasanam. Atma kumara sura sida tatwam. Bojanam boja bokyam yanama swaha. Om Jagat Nata Atma Suci Kasuma Dewam. Jagat Kirana Tuk lenggana rayura patyang swasti sarwatma piya. Om ang ong mang atma suci linggaya namah. Om mang ong ang atma nirmala linggaya namah. Om ang ah atma sampurna linggaya namah. Ong pranami atma murtaya linggaya namah. Om dewa atma lingga pratistaya namah. Om mang iswara atma linggaya namah. Om ong wisnu atma linggaya namah. Om ang brahma atma linggaya namah. Om ang ah prasama atma linggaya namah. Om utpetiti setiti atma linggaya namah. Om pranami dewata dewati linggaya namah. Om atma lingga dewa maheswara. Sarwa atma dewata dewati dewanam. Brahma Wisnu Iswara lingga dewanam. Caturatma lingga puja dewanam ya namah. Om pradana purusa atma lingga dewanam. Sapta atma catur puja sarwa astatam. Swadwaksara om kratma dewati dewanam. Bhukyam siwatmakam sarwa tirtanam. Namo atma lingga wasayam ya namah swaha. Om mang ong ang, ang ong mang, ang ah muktaya. Om lingga atma dewata dewati. Lingga muktiya lingga muktaya lingga dipataya. Sama sampurna lingga lingga atma dewatam. Om santi lingga tat sat lingga ya namah swaha. Awas, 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 awas. Come on, itu dogén. Aja mereka, mereka bener nih, main orang. Good. Ke kiri, kocap ke kiri. Kiri tiga, kiri tiga. Ini lima kiri. Aduh, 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 aduh. Bentar, arah pisan. Welang satu bareng itu. Silakan, welang. Margiang dumun, margiang dumun. Bang, bercanda, Bang, bercanda benar. Benar dengan cara benarnya, ada salahnya ya juga ada. Kocokan aja, kocokan. Inggih. Inggih titiang matur majeng ring linggih duéné, iringang daksina linggih duéné nyujur dadia ring utawi sanggah Ida Dané suang-suang, irika raris margiang swadarmaning napi sané patut mamargi ring mrajan utawi titiang aturang suksmaning manah. Suksma. Tes, tes. Ijo malinggih nika. Jadi ke malinggih mangkin kan tibakang mangkin kol suang-suang. Kirtané sané lungsur ring kawitan utawi sané lungsur samian sané punika, semeton sareng sami. Nggih, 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 nggih. Ambil apa deket ya? Nggih, Bang. Sing milu. Milu nggih, Bang, Bang. Op, op. Tapi boleh pendam lagi. Tapi boleh bangkit. Kedat deh, kedat deh, Bapak. Aja, bersih, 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 bersih. Pilih mana, bersih, bersih. Cek bergelah do. Niko penulungan Bapak. Dalam tadi hidup kan. Mama driki, mama driki. Terus, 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 kedengaran. Nah, kalau ini. Ya. Banyak kali videonya, minta deh. Hah? Minta? Oh, lagi dibakar, Om, ya? Iya. Tunggu dulu biar dia agak gelap. Sambat-sambat adané. Bedik. Buka ke bedik, bedik kayaknya. Ini, Bu. Itu udangnya. Udang buka ujan balas bini sing kéné ya. Ya, ya, pasang lah. Om Santi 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 Om.